Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas.
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tabuka ma parminggu ata tapau hom madirita martang yang mahita. Amin. Tapuji matuata, mari TND nomor 4, ayat 1 ayat 3. Marhiti gor di debatama, dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gor di ton di parabadia na tumapalangit, dot tanon. Amen. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah,
si topa hita. Ay ibana do debatata. Jala hita bangso pinar mahana, jala biru-biru ni iring-iring di tanganna. Haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan Yesus. Sasadaho do si Pangulo panubuhon jolma dohot debata. Upuji hami guarmi. Jala hudok hami mauliate tuho. Alani saluhut na binahenmi. Patupahon hanguluan nami. Sedongani mahami marhite te asini roham. Asa upikiri hami toktong natinaunmu dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporseon na sitong. Jala asa maroha hawolongan hami huhut mandok mauliate tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus. Di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olat nion ro di saleleng-leleng na. Amen. Tangin hamuma pati ni debata, patik patuluhon dohot lapatan na. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalan na. Ayaw na huhum na, dosogot akan na marsine yang di goar na. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dia biari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran na roa, manang mangasi marhite-hite guar ni debata, ay di na tarsosak dohot ditangiang, dohot dipupujian do, si dohonon guar ni debata. Ido saat na, rap mahita magidogogo sian debata. Ale, saya pargogoy mahami, maulahon na hombar tupatikmi. Amen.
hapa unduk marohata. Tatopoti madosa tanah godangai, diadopan ni debata, martang yang ngaita. Ale yang manami jala debata nami na di bandung ginjang, pargogo na suatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala ro di saleleng nileleng na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardo sa mardopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu asesani dosa. Roma hamu tu au, asa mangolut tundimuna, nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenonku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Tangian hamu maha tani debata, turpuk epistel diari minggon, imatar surat sian Efesus sada, ayat 1 ayat 10, tajam marisikat soring ayat 40 rap mahita mancaha. Pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus, nang upasu-pasu hon tuhita ragam di pasu-pasu partendion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana, andorang sapojak dopeta noon, asabadia ita jala soha sultan di adopan nai, di bagasan holong ni roha. Ditodohian dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus. Asatu ibana mengihuton halomoan ni rohana. Asa tapuji asing rohana namar muliai, nani asihonna tuhita di bagasan nahi nolongan nai. Di bagasan ibana dapat hita haluawani, binayani mudarnai, ima hasesani akka pangalasion,
manghihuton asini rohana na terlebih. Naung buas ni usehon lai tuhita mardongan hapistaran dot habisukon godang. Ay di paboton ibana do tuhita tahini rohana, nabuni hian manghihuton halolomona, naung pinahot nai di bagasan dirina rap maita. Lau pasalot ni hagu ni tikina mandok pasadahon di bagasan Kristus Isa sudenya. Na di bando ginjang no di atas tanah. Ido sahatna martua doakan atu mangihun hatani di bata jala na upepsa. Amin. Ta tidak kemaha porseotai, songon na hidatindak kon ni dongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugunas dosa natumop, langit do tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsila na tuat tubanuat toru dumitanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sotodosani di sima ibana pa ima mulak sogot tanon manguhumi hal ana mangulu dohot na mate. Au persea ditondi parbadia, caladong sadahuria nabadia, uria hatopan nialak Kristen akan nabadia, dohot diasasani dosa, dohot diatai namando, mulak mangolu dosa namate, dohot diangoluan nasora sudah. Amin. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 8 Februari 2026. Partangyangan Week, Rabu 10 Februari 2026 pukul 10 siawib, Patu Paudo Pamuhai Partangyangan Week di gereja. Sude ruas ni Huriata, asama dohoti partangyangani, pinangido tupunguan kor dohot kategorial asa mangisi kor di partangyangani. Situa Purna Bakti, Minggu 15 Februari 2026 pukul 10 WIB, Patu Paon ma pelepasan Sintua Purna Bakti, Manang Situa pensiun, tu Situa Rospita Boru Sinaga, Wik Cipinang,
alanong memasuki usia pensiun 65 tahun. Sipul permingguan dipatupado acara ramatama di ruang Timotius. Kebutuhan pemusik sekolah minggu, manang pemain keyboard. Sekolah minggu HKBP Rawamangun mengidohon ruas ni huriata asa parsidohot gawe pelayan musik di ibadah dohot kegiatan sekolah minggu, dohot persyaratan, boi madijaha di harotas titing. Pendaftaran dohot informasi, boi makubungi Jessica Tambunan, dohot Nela Tarihoran. Maka tidakon haporsiaon manang sidi khusus. Gereja membuka program maka tidakon haporsiaon manang katekisasi sidi khusus, dohot persyaratan, boi madijaha di harotas titing. Pom pendaftaran boi madijalo sian kantor sekretariat, jala pendaftaran ditutup tanggal 10 Februari 2026. Ruas nataba. Minggu sadarion, tajalodo gabe ruas nataba, ima keluarga Daniel Simanjorang, Yani Boru Tobing, Rap dohot tolu halak yanakon nasida, Rosian GKPI Padang Bulan Medan, alamat apartemen Grand Pramuka Tower Krisan, LK, strip 2, Jalan Ahmad Yani, Rawasari Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Wik Jakarta Cempaka Putih, Rawasari Cempaka Putih, Jongjong Mahamu. Mau lihat udul man. Tuhatama nama masu-masu nasida, gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paota bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Surut on lima hari
dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di tongani bagas joroni debata songoni ruas ni huriata namangihuton parmingguan melalui live streaming. Barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion ima di minggu seksagesima nienet do sian hatani debata sian sadamusa 12 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5 songonomma didok disi takasma tapaihud-ihud. Dungini na Jehovah madok si Abram bukas maho sian tano hagodanganmu doho sian hatubuanmu doho sian bagas ni amam tutano si patuduhonoku tuho. Hubahen peho gabe bangso na bulun. Jala pasu-pasu oku maho. Jala pabalgaukku goarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasu oku akan nama masu-masu ho. Jala toruaku akan nama muraiho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hiteho. Saluhud aka bangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abram. Songon naninok ni Jehovah tu ibana. Bukas ma doho silot. Udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram. Dinabukasi ibana sian haran. Dungi dia rahon si Abram si Sarai. Jolmanai. Dohot silot. Anak ni hahanai. Rodi sudi na sinamot. Samotan nasida. Doho jolma akan atinuhor nasida diharan. Jadi bukas manasida. Laho tu tano kanaan. Jadi dung tolhas nasida. Rodi tano kanaan. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion. Totu hita amang dohot inang. Sudi do hita makirim. Gabe jolma natar pasu-pasu hita. Halak na pinasupasu ni debata. Taida majo amang dohot inang. Garuholan mangalap hata pasu-pasu pehita. Disada ulaon, disada pesta ni halak batak. Mangalap hata pasu-pasu. Sian hula-hula. Sian tulang. Sian dongat tubuh dohot sudi. Akan amak kaholongi hita. Bertahan dohita amang dohot inang. Sahatu borngin. Sahatu nasai ulaoni. Bahkan adong do istilah sonari. Sahat nama jalo uang ado tehe. Uang rongit ninna teh. Ya. Apalagi ma ulaon ni Batak. Ulaon na met-met, ulaon na balga.
parsadarian torusate. Alai bertahan dohi tadi siamang dohot inang hanya untuk mendengar, hanya untuk menerima hata pasu-pasu. Sianak kana makkaholengi hita. Lalu bagaimana amang dohot inang? Molo naking holan hata pasu-pasu do di pasahat tu hita alai marhite hata ni debata na pinasahat ni debata tu si Abram. Luar biasa amang dohot inang. Bukan hanya janji tapi justru debatado mual ni pasu-pasui. Asaido na taida di bagasan turpukon na kanin. Songodia do si Abram majalo pasu-pasu nang uniwarihon ni debatato ibana. Sikapna, responna, dinalaho majalo pasu-pasui. Jaladung di jalo ibana pasu-pasui sian debata. Jala didok nakanin diturputai. Marhite topik ni minggutta di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Alanido amang dohot inang. Ahado na nang idaot tamarhite barita nauli sian hata ni debata nagabe jamita dihita nagabe renungan dihita nanay si hanguluhonota di bagasan ngulu si ganupari. Naparjulos sahali di paingot do tuhita marhite turpukon. Songon anak ni debata hita di jodo asalao tu parsaoran nai baru. Taida di ayat sadai naking amang do inang. Dunginin na Jehovah mamadok si Abram. Bukas mahosian tano hagodanganmu. Dohosian hatubuanmu. Dohot sian bagas ni amam. Dakola segedar pareta asa pindah tempati. Alai sada panggilan doi, pajouon doi, asalau si Abram tu parsaoran nai baru. Asalau akan aporsiai tu parsaoran nai baru. Idoban na didok nakanin bukas maho siantano hagodanganmu. Dohosian hatubuanmu. Meninggalkan kehidupan lamanya. Meninggalkan haporsiaon na naliling. Ima haporsiaon ni dongan sahutanay. Inganan hatubuan nay. Inganan hagudangan nay. Haporsiaon ni amana si Tera. Marhite na manobba. Gana-ganaan. Bukas sosyani. Tinggal honi. Aku akan membangun sebuah bangsa yang baru. Persekutuan yang baru. Parsaoran na baru. Jalaido hita na marpungo namang do inang. Kita adalah gereja, eklesia yang sudah dipanggil keluar. Dari kehidupan yang lama. Dipanggil keluar dari kegelapan menuju terang Kristus. Dijuhita sian ngulu na buruki, sian ngulu na lelengi, sian haporsiaon. Ima mungkin na golom-golom ria hita di Tuhane. Jalai kon haruar doi bana di dok naking disi sian bagas ni amam. Ayahnya Tera adalah seorang saudagar yang kaya. Seorang yang terhormat.
Songoninang si Abraham sahalat namora do ibana. Alai kon kaluar do ibana sian Jona nyamani. Dia harus keluar dari sana. Boy tabayako namang dohot ina. Didot naking marumur 75 tahun ibana. Dinabukasi sian Haran. Sian Urkasdim. Coba majota perhadap pontu dirita amang dohot inang. Dang di boto ibanai di dia tano si patuduon ni debata. Dang didok di bagasan turupukon nakanin. Alai taida madisi amang dohot inang. Ikon lau ibana borhat manadikon zona amani. Molhudok naking taperhadap pemajo dirita. Dakuboto hita dison amanami inanami. Adorang so pensiu namata manang inata. Ra manang nalau pensiun. Roma ramat tadi jebu. Molo pensiun anobah. Macailas rohaku. So nang rohaku molo mulak kita tuhuta. Daido. Ayadong do jabut tadi si. Nindakan. Adong do di si haumata. Adong do polata. Marsua-sua na manok kita di si. Manuadeke manok kita di si. Marpinaham mahita di si naking. Tabunai inamatay. Alayah do dido inatay. Salah mo maltusi mula tuhuta. Badiado nga matua iba mula tuhuta. Hape di song ngaso nang iba. Edang naswadong jabut ta di son. Bayan kota pe nga di son. Markarejo nga di son berkeluarga. Basay bayan o bemulak. Alay taida manaking amang dohot inang. Dari zona nyaman itu dia harus keluar. Laho pasauton pajauon ni debata. Bukan dalam suasana kacau balau. Bukan dalam suasana mungkin kekurangan, keterpurukan ibana di jo debata. Jalo jojo doon nang masa tuhita amang dohot inang di bagasan ngulutta. Kadang Tuhan menginginkan kita kehilangan sesuatu dari zona nyaman kita. Asabuha. Asalam jonok kita tu ibana. Asalam bersandar hita tu ibana. Asalam marhaporusak kita tu debata. Saat-saat mungkin ya karir suami atau istri kita lagi di puncakna. HP pitor di jauh Tuhane. Ya tepu sopanagaman. Kehilangan orang yang kita kasihi. Disikilas rohata, ditiki kesuksesan puncak karirna alai disi di jauh Tuhane. Ate dia kay nanami di sonak kana mabalu. Ya. Buha pakilalan muna naman say. Di saat anak-anak masih membutuhkan ya ayahnya yang sangat mengasihinya. Boholong dorohani amat tayat tong tua kageleng nai dohotu pardi hutanai. Tapi Tuhan menginginkan kita mengambil orang yang kita kasihi. Bodo mungkin masa amang doh inang di perekonomian yang tidak baik-baik saja pada saat ini juga. Aka angginami di son anak-anak kami pemuda-pemudi harus mengalami yaitu ya pengurangan tenaga kerja. Ya, HP nian
Aku berusaha keras untuk bekerja dengan baik, memberikan yang terbaik di instansi di mana aku bekerja, di perusahaan di mana aku bekerja. Tapi taida naking ikon haruar ibana siane. Taida maamang dohot inang aka bencana alam songonanya do panidongata adong go pedehe di warta untuk bantuan kedua ya. Mereka dulunya punya rumah, punya keluarga, adong do suasuanan nasida, adong pinahan nasida, alai masa bencana. Dari suasana zona aman di jauh Tuhani, asa buha amang dohot inang. Asa marhaporusan lam jonok kita tu Tuhani. Jala ido nang dohonon nang tu si Abram di bagasan turpukon. Tuhan mengatakan kepada dia, lepaskan apa yang selama ini menjadi sandaranmu, supaya engkau belajar sepenuhnya bersandar kepada Aku. Palua, asa betul-betul tuhoau marpangusadean. Alanido amang dohot inang. Di pasu-pasu Tuhan ido hita marhite keluarga. Di pasu-pasu Tuhan ido hita marhite ulauta. Di pasu-pasu Tuhan ido hita marhite akka sinadongan. Akka arta na pinasahat ni debata. Alay sipata. Tanpa kita sadari, semua itu bisa menjadi tujuan akhir hidup kita, menggantikan posisi Tuhan di dalam hidup kita. Hidup anda dipaingot di bagasan tikion namang dohot inang. Buhado hita songon anak ni debata. Haruar mahita sianaka nabuy mga bati parsaurata sian debata. Boy do artay mga bati parsaurata. Boy do pasu-pasu ni debata. Mga bati parsaurata dohot debata. Ay buasa inang. Ay dangro inang natarisada. Pungwalan siya. Ay madah inang padita. Ay ditaruhos sude pahopo di jebunin na. Ate, habi adong do pangurupi na. Dang pos rohana di pangurupi. Dok kamu tu geleng munay. Dok kamu tu borumi anak mi parumainmu helam. Molo ari Kamis kan lansia ya. Molo hari Kamis mulai pagi sahat tu botari ya sadari itu waktu untuk aku lansia. Inahamu ate unang taruhot tuson lului isenaboy majaga ibana. Ya, lului saya harus ke lansia. Dang boya batam mau pajupang dohot dong aku. Dang boya batam mau marparsauran dohot tuhaku. Boy doi mga bati hita amang dohot inang. Boy do aka ulaw tay mga bati parsaurata dohot Tuhan. Tanggal 10 ono mulai makegiatan tak berjalan ate. Pertanyaan berdalam mak. Haputusan ni rapot hurian atuari minimal 1 week itu dipatupa manon sehari sebulan pertanyaan. Aya dong dosa ada 3 week ba i pembukaan lah i penutupan. Sehari 1 tahun adong dolak swadong. Ya. Bahkan moloboi 2 hari sebulan. Apalagi week na balga 2 kali sebulan. Jal molo taida mang do inang isi donarotu si. Isi donarotu pertanyaan ni. Akala cia do. Tudia kana poso. Imaday ng padita. Karejo.
lau pegi anon borngin pemulak. Isi nama jawi pertanyaan amang do inang. Naposo do? Keluarga muda do? Aka keluarga lansia. Tu dia lawakan naposo. Repot karejo inang padita. Habis sebulan dong. Ya sekali sebulan. Molo moroha pasti ada jalan. Dang bah molo sehali sebulan ikon hatop 2 mulak. Ya, yang mungkin saya pulang jam 4 molo jam 3 ko mula kau ala pertanyaan budari hami. Koni dodohonot tamang do inang. Unang gabi ta ului ima zona aman naking meninabubukan kita. Menghalangi parsaurat tadohot debata. Iki macahon beri petai dama persentase ni nadohot pertanyaan. Ya, alani dua mang dohot inang. So tung pasu-pasu ni debata na pinasahat na tuhita. Gabi mga beti lauro marparsauran dohot Tuhani. Haruar mahita siya ni. Tungulo na baru, tu parsauran na baru. Di tahun 2020 naman. Napaduahon ahadon ang idaw ta amang dot inang. Taida dohaw duhon ni si Abraham di parsuruon di hata ni debata. Di jauh debata si Abraham tu tano si patuduhonon ni debata. Ido dibadi si. Tu tano si patuduhonon ni debata. Luar biasa haporsiyaw ni si Abraham di bagasan hauduhon na. Dang kompleni ba nate? Ya, di dia doi Tuhan. Ahaman nonulaw ko di si. Sungod dia mau mangulo di si nga 75 taon na. Ay sohutad day nga nani. Tung sungod dia maparsauraku. Sungod natadok nakingate. Bapola be mula tuhu tabe di son nama parsauran niba. Di son nama dongan niba marari kamis merlansia. Ya, di son nama dongan sahutan niba. Alay di son nakintaida si Abraham. Ya. Dang adong dido ibahana rupani dak kuboto di diyay. Ahana mas adisi. Dang diboto ibahanay. Hape taida di sinaking amang dohot inang. Hau duhon ni ibana. Dang dilehon Tuhan ni peta. Dang adong di bana Google Maps. Manang GPS. Alayah taida. Tuhan hanya memberi janji penyertaan. Ya, lahomaho tutano si patuduoku tuho. Di san ma diuji haporsyaw ni si Abraham. Ya, jala di sima taida amang do inang. Iman bukan berjalan karena sudah dilihat, tetapi melangkah karena percaya. Itu benar itu di Heber 10 sadai alayang go haporsyaw ni ati amang do inang pos ni roha doi diaka sihirimon jala pamotuan nato tu taringot tu naso diida. Ima haporsyaw ala porsyaw doi bana ibanda uduk. Ya sarupa mayamang do inang moladong manugyo kita sadahalak betabo bukas mangarato hita ninda ay molo so porsia ita ngulo ita kan kuna porsia do hita songonido si Abraham dison porsia ibana tutuhani diului ibana parsuruan ni debata lasongonido amang dohot inang dinang masuk kita tu bulan kedua di tahun 2020 nomon. Tak ku tahu kan hari esok, namun langkahku tetap. Itu kan PKJ Oparas 20 sadai, tak ku tahu hari esok, namun langkahku tetap. Bukan surya yang kuharapkan karena surya
kan lenyap. Ya dang tahu Tuhan masa. Hidup kita mungkin kita merasakan tidak pasti. Alai satu hal yang pasti naneng dohonon nihata ni debata bahwa hidup kita berada di dalam tangan Tuhan. Kepastian hidup ada di dalam tangan Tuhan. Kita tidak berjalan sendiri. Alai adongdo debata nama dongani hita di bagasan tahun 2020 nomon songo dia padonganion di 25 songonido padonganion ni debata. Alani amang do inang uduk mahita. Ya di hata ni debata. Hata ni dibataikan oleh biar hodoi daam. Hata ni dibataikan ibarat seperti obat opium doi untuk lau pamenakon indak daam. Tapi firman Tuhan itu adalah sebuah kepastian. Iya dan amin. Jala ido na cinalo ni imasi Abraham. Dia menerima janji Tuhan itu. Ketika dia percaya, ketika dia taat, dia menerima berkat Tuhan. Songoni dongoluta amang do inang. Ketika kita percaya dan taat kepada Tuhan, jalo otta pasu-pasui mardongan las niroha. Jalan apa tuluhon ahadidok tuhita marhite hatani debata songon topik ni mingguta di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Pasu-pasu na pinasahat ni debata tu si Abraham dang holan tu ibana. Tidak hanya berhenti pada dirinya sendiri, tetapi supaya melalui hidupnya dunia mengalami kebaikan Allah. Dan ini juga menjadi koreksi bagi kita Mang Do Inang, yaitu cara kita memandang berkat. Berkat bukan tujuan akhir. Dakolan pasu-pasu inang idauta, alai sumber ni pasu-pasu ido, ya, ido nang idauta Mang Do Inang. Bohado naking pasu-pasu nang tau jaloi menjadi berkat Allah Tuhan menjangka orang lain. Karena jika berkat itu hanya berhenti pada diri kita, maka kita akan kehilangan maksud Tuhan. Kehilangan rencana Tuhan. Ya, sarupa mayamang do inang, molo tagambarhon songon Danau Galilea ya, dohot lauk mati. Akahamu amanami nang namin ng hiatusan. Ya, sarupa do sumber air ya yang masuk ke Danau Galilea dohot lauk mati, yaitu dari sungai dia teh sungai Jordan ya, sungai Jordan sarupa do sumberna. Alai perbedaan na di dia Mang Do Inang ya. Danau Galilea itu adalah danau yang indah. Tubuh do di sisuanan, tubuh do di danau ima aka ikan-ikan. Jala gudeng do di si aka penduduk nabui mangulu imasian danaui. Alai taida mah di lauk mati. Ya, garudek kedang mangulu. Alani kadar garam yang sangat tinggi. Ya. Dohot maaf amang do inang uapna pe tidak enak ya, agak bau ya. Suasana pedang orang tubuh di si. Di sima perbedaanna jala puasa amang do inang sengoni karena Danau Galilea itu menerima dan mengalirkan air yang sudah diterimanya ke danau yang lain di sekitarnya. Ya, sehingga dia menjadi sumber hidup. Di calo ibana Aisyah Jordania dia lirhon ibana muse tu danau nasing. Ale melola mati dia hanya menampung, tidak keluar air dari sana. Menerima tapi menyimpan sendiri. De benda bahwa teh maaf amang do inang. Ya, bahkan dangadong namangulu di si. Karena memang berada di 420 sampai 430 di bawah permukaan laut. Jadi ibaratnya
dang adong boy mengalir manang tu dia. Nah, alanido amang do inang demikian hidup orang percaya ketika berkat Tuhan itu mengalir melalui kita maka hidup kita akan bermakna. Tetapi ketika berkat Tuhan itu tidak mengalir songoni manaking dang mangulu. Ya. Dang adong mangulu sekitar tak. Ahido maaf sekali amang do inang. Ay mada opusianwi nahulita ni ninate ni jalwan non punguan wang aha ado teh adong sosial si papunguan si pungan nami ama ngapalawang na metido dileyan ninna kan ya kan bereng mani amang tahe gudang dunian hepeng na alai dang dinikmati ninna jadi niku ay songoni di bana menikmati hidup nah bayi mapahian na nikmatan na gitu ya. Maaf amang do inang orang yang pelit bukan hanya untuk orang lain dia pelit, dirinya juga pelit ya. Mola dong istilahnya Batak sigotil monis ninna teh iya. Nah jadi ibaratna gabi pasu-pasu hitamang do inang ibaratna songon air dalam gelas molo tag isi aiki di bagas galasi kemudian kita tutup tidak kita berikan apa-apa boleh bertambah dambe. Alai ketika kita isi air dalam gelas gelas itu dengan air kita beri kepada orang lain kemudian kita isi lagi dan diisi lagi. Songoni do pasu-pasu ni Tuhane. Tidak pernah kekurangan. Dakya marpugus, ya mu marpugus sama do inang moloringgas marsi basa-basa. Udah, berkat Tuhan semakin mengalir. Songoni do ngulunya kana porsea amang do inang bohado hita. Halak na pinasupasu ni debata asagabe pasu-pasu hita. Jalatai dan naking Abraham tidak berjalan sendiri. Alai dohot ise didok sarai pardihutanai dohot silut. Ternyata amang do inang ketaatan kita tidak berdampak hanya diri kita saja tetapi juga bagi orang lain. Ya sama seperti Abraham membawa Sarai dan Lot itu. Alanido keputusan iman kita hari ini bisa menjadi pintu berkat bagi keluarga kita. Ya, songon padok ni si Paulus tu kepala penjarai, aha masih bayan nami, hapor syai matuhani, asa malua hodohot keluargamu, hapor syai, asa odora amang do inang nang di pengajaran di tahun transformasi marhide tematik tahonon, ima pengajaran iman dalam keluarga. Bohado hita natoras gabe berkat perjulu tu diri tate kita mulai dari diri kita sendiri. Ya bagaimana kita menjadi berkat orang tua keteladanan iman kepada anak-anaknya. Anon adong mamodul di bain huriat tate. Bagaimana kita kalau selama ini pelayanan mungkin maaf sekali amang jemaat itu jadi objek pelayanannya. Sekarang subjeknya langsung menyentuh jemaat ini. Nah, bagaimana ketedalan iman yang diberikan orang tua kepada anak-anak. Songoni, ya pasangan kita menjadi berkat bagi pasangan kita, yaitu melalui kesetiaan ya. Songoni nang keluarga kita dipanggil Tuhan bukan untuk sempurna, tapi bagaimana untuk menjadi saluran berkat. Songoni nang diaka ulau ta amang do inang. Meregam pasu-pasu ni dibata di pasatu hita. Naso habilangat kita. Ya tidak terhitung jumlahnya. Ya tidak terhitung banyaknya. Dang terpajocorau nina pemasmur ya teh. Ya alani godang na di Mazmur 40 ayat onomi. Asa marhite-hite ya mang do inang. Di suarahon hatani dibata do hita. Kita adalah orang yang diberkati Tuhan. Halak nang tarpasu-pasu dohita. Halak nang dicudi bata dohita. Haruar sian ngulu naburuki di bagasan Kristus. Nang mangalehon haluau ni alanido. Bohado nguluta gabe pasu-pasu.
Amin martangiang mahita. Mauliate di pasahat rohanami tu adupanmu ali Tuhan di bata amanami. Di parsauran nami dohotho marhite parminggon nami di bagasan sadarion. Di pakulingi hohami marhite hatam Tuhan. Ima marhite teladan iman na pinatuduhon ni si Abraham di haporsiaonna di hauduhonna di pasu-pasu nang dicaloni ibana songoni habaran pi pasu-pasu ibana tuakan na humaliyang ibana asa tu sido ditugihoko hami Tuhan marhite haporsion nami boy hami haruar sian akang ngulu na buruki jala boy hami pakyonmu akan nang pinasupasum gabe habaoran ni pasu-pasu tuakan na humaliak kami pasu-pasu masudia karuas ni huriam natotong masihol marparsauran dohoto doho akaruas ni huriam na di bagasan parukilon alani hamaulon ni ngulu alani aka perekonomian alani pergumulan parianak konon alani parkarecuan alani parsahiton nasonggop di pamatang nasida tuho hubuan hami Tuhan akaruas nami na marsahid Helen Siahaan Rendi Simacuntak Nyonya Tobing Boruhuta Barat Tambos Hutapea Evelina Borusi Tomorang Nyonya Sienturi Borusi Hotang Nyonya Tobing Borusi Nambela Rinto Manurung Nyonya Sianipar Borusi Macuntak Bintoni Hutagalung Hardi Situmeang Francisca Togatorop Parulian Rumah Horbo Diego Jovian Hutauruk Nyonya Sinaga Duma Boru Hutagalung Nyonya Hutapea Borusi Nurat Situa BP Siregar Nyonya Sinaga Boru Simbolon Rumintang Boru Hutasoid Matthew Manurung Las Maria Pancaitan Nyonya Tobing Boru Manik Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu Boru Sianipar TP Simacuntak Sorta Pangihutan Sitohang Nyonya Siregar Boru Papahan Hasudungan Hutahayan KM Sihombing Nyonya Silalahi Boru Samosir Nyonya Sarli Boru Samosir Pantun Huta Barat Robin Naik Pasaribu, Balucong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Nyonya JM Siahaan Boru Pardede, Situa SP Hutasoid, Doho Sudi Akaruas ni Huriam, Naso tarsurat guarna di warta cemat nami, Naso hagwara kami guarna sida sada-sada, Tuho pasat hami Tuhan, Asaho mangalehon hamalumon di nasida, marhite segala pengobatan, perawatan, pemulihan, na pinatupan ni keluarga tu akaruas ni huriami asa malum sahid nasidai boy nasida mulak tu aka parsauran nasida doho tu aka ulaun doho tanggung jawab na pinasahatmu tu nasida ganuk marsada-sada atong tuho mahu pasat hami sudia karuas ni huriam na met-met na magudang na matua dia ka ulaun dia ka pakirimon nami Tuhan rapho mahami makamonakon saluhut nai Terpuji magwarmu alaniasi dohot dinggan ni basam, mangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangya kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sen buku ede, nomor 752, ayat sada dohot ayat namangihut, laus tapasahat ma pilihan paduahun.
Tatangyakon ma peliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, doho na saulibasa na moliutus, upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, sejalo megabe uap na husus di julum, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasea kami pilihanon, pati buluhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu taddaha mi godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songonda di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhani maho, disodakon Tuhani mabohina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhani mabohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim.